What began as a solo cycling journey across Asia has taken on deeper meaning for Iranian adventurer Arezou Eskandari. A mission now driven by a message of peace amid conflict back home. Months into her year-long ride, Arezou was met with news of attacks on Tehran on February 28th. Instead of turning back, the 35-year-old pressed on. A cycling coach and tourism ambassador for Isfahan, Arezou is using her ride to showcase a different side of Iran, its culture, landscapes, and people. Starting from Beijing last November, Arezou has cycled through China, Vietnam, Laos, and Thailand before arriving in Malaysia, where she says the warmth of locals has left a strong impression. حالا اون کاری که من دارم انجام میدم از کشور ایران هستم که خب یک پیام آور دیگه کاملا ملموس هستش، ولی دقیقا همینطوره. یکی این که خیلی از مردمی که منو میبینن و متوجه میشن از کشور ایران هستم خیلی تعجب میکنن و واقعا حالا فقط دنبال اخباری که منتشر شده رو دنبال کردم، ولی خب من اون حقیقتی که داخل ایران هست و براشون میگم، در مورد زیبایی های ایران میگم و خوبی های ایران. The journey for Arezou has not come easy. Carrying up to 60 kilograms of gear, she cooks her own meals and camps when needed, funding the trip by selling her car after failing to secure sponsors. From safety concerns to Southeast Asia's heat, she says the kindness of strangers keeps her going despite the challenges. هدفم اینه که تبادل فرهنگی باشه بین ایران و سایر کشورهای آسیایی، همینطور که من فرهنگ ایران، غذای ایران، پیام صلح مردم ایران رو و حالا جاهای دیدنی ایران رو به مردم در کشورهای آسیایی معرفی میکنم. Arezou now plans to continue across Malaysia before heading to Indonesia, India, and Pakistan with one goal unchanged: to keep peddling and keep sharing a message of peace.